Alum bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing, tui ayŏng adơi kơmơi tơlơi čun ruă ruê kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang Dêga ta hmâo lŏm ta kơ tơlơi čang rơmang. Ră anai grăp mơnit mông tui ayŏng adơi kơmơi tơlơi čun hăng tơlơi hơdip kơnuk kơna Yuan laih arăng hrơi anai jing lơ 27. Arăng iâu ñu nao pơ anih Washington DC dih kơ tơlơi ruă ruê arăng UNESCO. Yua anŭn ñu nao lĕ ñu hmâo bưp dua anŭn, anih, kơ anih ñu iâu California sa bit, laih tơ ƀơi Nha Trang sa bit. Anŭn tơlơi ta ƀuh ñu nao anŭn lĕ ta ƀuh anai ñu lui yơh, tơlơi čang rơmang kơ ană ƀuôn sang ta, wơ̆t kơ ană ƀuôn sang kơ ñu pô kơ kăi mơ̆n. Yua tơlơi ñu nao mục đích ñu nao lĕ kiăng hợp tác thương mại. Laih dơ̆ng ñu nao lĕ kiăng arăng djru prăk mah kơ ñu ñu. Anŭn yơh arăng brơi tơ ñu trŭn hơdră, kiăng ñu pơdah kơ bruă kơ tơlơi ñu yap mơnuih kơmơi hmâo ră laih grăp hrơi mông. Kơ tơlơi mơnuih mrô sa, kơ tơlơi mơnuih tuh pơphao lăm lơ 11 blan 6 thun 2023. Dua, kơ tơlơi ñu kiăng tŭ mơnuih pô phŭn pô lŏn hlơi ñu. Anŭn mông anai anai ñu abih bang ñu pơthâo pơdâo, pơdâo dah. Ƀuh mơ̆ng thun 2024 anai. Anŭn tui ih ƀuh ră anai hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi Yuan anai ñu kiăng pơdŏp, ƀôdah ñu kiăng pơdah hă, ƀôdah ƀơi kơnuk quốc tế, wah wơ̆t kơ ană ƀuôn sang tui ih thâo. Snăn jing, tui hluê kâo ƀuh anŭn jing hră kơnuk kơna Amêrik ñu khưm dah laih lăm mâo tlâo kơpul. Ñu pia anŭn tuyên ngôn, ñu pia anŭn người bản địa. Snăn mơ̆n ñu nao hrơi anai msĕ si ñu nao kơ tơlơi msĕ lĕ kơ anai laih. Kơ tơlơi ñu pia anŭn hợp tác thương mại song phương. Ñu phiă ñu anŭn. Kơ phiă kơnuk kơna Mi anŭn čang brơi ñu khưm dah klă sĭt kơ tơlơi hrơi 11 mlan 6. Laih hrơi 21, 26 mlan 1 mơ̆ng anŭn kơ tơlơi ñu pia phat kơđi ñu pia lưu động. Wơ̆t kơ tơlơi anăk đe ñu pia bản địa drei. Laih anŭn kơ tơlơi kơ tự do tôn giáo ñu vi phạm anŭn. Tơdah ñu ngă djŏ, ñu cam kết djŏ, srăng arăng kĭ, arăng ru ñu, kơ tơlơi ñu pia tơ anăp anai arăng sa brơi F-16 hai tơ ñu. Snăn mơ̆ ñu nao dua anŏ, kơ anŏ California. Hlăm anai anăk đe drei mâo mâo kơbiă ôh hlăm tơlơi ur driâo ôh, chắc chắn ñu hrơi anai ñu nao anŭn Yuan, phung Yuan Việt Nam Cộng Hòa srăng phản đối kơ tơlơi dŏ kơnuk kơna Việt Nam nao tơ lŏn čar Mi. Či čang bruă anŭn drei ƀuh hlăm tơlơi kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu mơnuih ñu mĭ mô sao quyệt Yuan pia. Tơlơi ñu anŭn ñu ngă anŭn ñu ƀu thừa nhận ôh tơlơi soh. Ñu pô, ñu msĕ či lĕ dân tộc bản địa ƀu mâo ôh, ñu ƀu thuộc địa mâo. Či čang bruă anŭn arăng thâo či čah laih, ƀiădah či čang arăng čang lăng lah sĭt tơlơi ñu wĭt lač kơ arăng ai muh. Hlăm bruă ñu ngă. Msĕ si hlăm đa čô čô ñu lač. Brơi ñu pơmlih hlăm tơlơi phiăn ñu pô. Yua dah ñu hư̆, ñu ƀuăn tơlơi ñu, ñu ngă pơmlih yơh tơlơi hơdip, tơlơi luật ñu. Ƀiădah truh čih thun laih pă thun tơ anăp laih anŭn ñu kĭn mlih mơ̆n. Či čang bruă anŭn kơnuk kơna ñu, kơnung ñu. Yuan pia anŭn mŏk đang lăm mŏk neo dih. Yua laih. Anŭn ayŏng adơi ƀuôn sang bơni ih hmư̆ laih kơ tơlơi dŏ kơnai, tơlơi čun. Anŭn mrô sa dơ̆ng tui ta ƀuh Yuan lŏn čar dŏ mơ̆ng ta lĕ anŭn lŏn čar Việt Nam. Tơlơi chung tổng quát anŭn lĕ ñu mâo 54 dân tộc. Yua laih. Mơ̆ng 54 dân tộc anŭn ñu hmâo mơ̆ dân tộc ƀai tŭ ơm pĭt tui ñu lĕ mơnuih ñu iâu thuộc địa. Tui ta ƀuh. Anai ñu ƀuh hmâo pô hlơi, ñu lĕ mơnuih thuộc địa anai yơh. Mơ̆ng anŭn Khmer Krom anai yơh. Kăn ơ lĕ mơ̆ tơdah lĕ mơnuih thuộc địa. Yua laih. Tui kơ ƀuh anŭn. Sa dơ̆ng, ka ƀu lĕ ană ƀuôn sang Dêga ta, ta ƀu djơ̆ mơnuih thuộc địa ôh. Chính thức ñu công nhận mơ̆, ñu lĕ ta jing mơnuih người dân tại chỗ ñu yơh. Jing người dân tại chỗ lĕ djơ̆ mơ̆ arăng yap mơnuih thuộc địa, hmâo yơh. Yua laih. Người dân bản địa lĕ, người dân tại chỗ anŭn lĕ jing sa. Người dân bản địa hăng người dân tại chỗ. Anŭn ta ƀuh cộng sản anŭn lĕ ñu hiư̆m pă tơlơi pơhiăp kơ ñu. Mơtĕč mơdar hăng arăng ñu ƀu găl lý luận hăng tơlơi thâo ôh. Laih dơ̆ng kăn găl lơi ƀơi anăp ană ƀuôn sang ta kơ ta pô. Yua anŭn ñu yap ta mơnuih thuộc địa. Tức là mơnuih thuộc địa là mơnuih mơ̆ng kăn hrăm tơ ñu mơ̆, nao pơmŭt pơ anŭn hơdip pơmŭt pĭt anŭn. Mơ̆ tơ ñu nao thun 75 ñu dŏ truh pơ anŭn. Ta hơdip mă anŭn thun 75 mơ̆. Pơ tơdah arăng yap arăng lĕ tơ ơ hăng tơlơi pơhiăp kơ ñu, ƀôdah ñu kiăng arăng tŭ ơ tơ anŭn. Pơ arăng yap phong tục tập quán. Hlơi juă lŏn kha ƀơi anŭn. Hlơi pơ anăn čư̆ čan, anai yơh. Čroh noh. Plơi anai kring anai kring dih. Čư̆ čan anŭn hlơi anăn. Kơ arăng tơña ñu, ñu thâo mơ̆. Tui kơ ƀuh anŭn gleh mơ̆ ñu thâo. Wơ̆t kơ ta pô anai tui ƀôn Mơ Thuột. Ƀôdah ya Plơi Ku. Djơ̆ mơ̆ Yuan pơ anăn anŭn. Anai Jrai ta pơ anăn anai yơh. Yua laih. Anŭn tui ih ƀuh ră anai, anai hiư̆m pă lĕ Yuan ñu kiăng mơneč, ñu dŏ mơneč dơ̆ng mơ̆, ñu chiến lược kơ ñu anai, thun 2024 anai. Yuan drei ƀuh lĕ kơ tính cách ñu lĕ liều lĩnh. Laih anŭn čôi. Ñu čôi, ñu pia anŭn, Yuan pia čôi đe klah, klah mơ̆ng djai, ñu mơ̆ng tuč pui mơtam. Snăn ñu lừa, Sĭt či ñu không phải lừa mà riêng cả anăk Đêga drei, riêng cả ƀing Hoa Kỳ mà lừa cả thế giới. Ƀiădah arăng čang lăng lăng tơlơi ñu lừa mà tới, ñu đến đâu. Truh ñu plư ñu sĭt ngă. Kơnăl tuč ñu. Ƀiădah čih čang anŭn tơlơi anŭn arăng thâo laih. Yơh laih. Ƀiădah anŭn tơlơi kơ Mi anŭn hŏ. Pơ tơlơi anăk Đêga drei sĭt či anŭn dŏ tơ lăm čar Mi dih. Mơ̆ mơ̆ pô tham dự. Hrơi mơgi mơ̆ hrơi kơdih. Kơ tơlơi ñu arăng iâu ñu nao ti Washington DC. Yơh. Kơ tơlơi hrơi 11 mlan 6. Kơ tơlơi ñu pia anŭn kơ lŏn drei lŏn pô lŏn anŭn. Mi anŭn ñu pia anŭn, ñu trung gian đôč. Ñu laĭ đôč. Ký, ƀu ký ôh. Anŭn yơh. Tơlơi anŭn ñu, Yuan pia anŭn, không vấn đề, vấn đề quan trọng là ñu pơmơdôm ih ñu pô. Laih lăm cách ñu sĭt ñu ngă brơi ñu, tơlơi ñu ƀuăn anŭn sĭt či ñu ƀuăn leo đôč Yuan pia. Anŭn čang brơi anăk Đêga drei, lăm hrơi mơgi mơ̆ tơ kơdih anŭn tôm bit laih anŭn đấu tranh yơh. Cơ hội kơ drei đấu tranh. Ƀu djơ̆ tui si brơi mơ̆ dih drei ƀuh Y Duen ñu phát biểu, ñu pia anŭn thŭn mrâo phang mrâo anai kơ tơlơi, dlê, kơ phang rang phang thiêk anŭn. Ñu kăm ranh anŭn, dlê anŏ Đà Nẵng dih. Anŏ lŏn ala amĭ ama ta, lŏn ala dun ai ta, lŏn ala ñu pia anăk Đêga drei ƀing đưm đă đă hlâo. Anŭn yơh. Snăn kâo čang ñu brơi kơnuk kơna Mi, brơi ñu thâo sang, thâo lu. Msĕ si ñu blŭ kơđi anŭn, msĕ si kơđi anŭn ñu mâo tlâo čô mơ̆n. Tơmô ih kâo mâo kơđi. Ƀiădah nao blŭ. Ƀiădah ƀu ƀuh ih ôh sĭt kơđi thâo mkra. Iya. Snăn mơ̆, dân tộc bản địa là Mi ñu thâo laih. Ƀiădah anăk Đê drei phải có mặt ƀơi anŭn kơ arăng thâo giải quyết. Yơh laih. Ƀiădah wĭ Đê drei ƀu ƀuh có mặt anŭn sĭt či arăng pia anŭn cái hình thức đôč. Đôč. Ih lah tŭm gưl. Kơnuk kơna Mi ñu pia lĕ bŭt. Kơ khăng tơlơi kơnuk kơna cộng sản. Gim gim, kơdih dih, djă djă, wơ̆ng wơ̆ng, sau lưng anŭn plĕ plĕ yơh. Mă, lăm čih čang bruă anŭn drei ƀuh ka thâo khẳng định là, anăk Đê drei anŭn gŭ bưp ôh jing. Ka drei ka khẳng định là ñu ký, hay là ƀu ký ñu mă kơ. Drei ƀuh anŭn hlăm tơlơi anai tơlang ñu čih. Hlăm bruă anai drei thâo krăl yơh. Yơh laih. Anŭn tơnap anai anŭn ñu mâo sĕ si phòng bị, phòng ñu pia, dự phòng anŭn. Srăng Y Duen, pôl Y Duen srăng ur tio, kŏ mlan 1. Mlan 3 anai. Hrơi 1 mlan 3 anai. Hlăm čih čang tơlơi ur tio anŭn čang brơi lŏn ala Mi. Brơi ñu thâo sĭt anăk Đêga drei mâo tŭ ư ôh. Yơh laih. Kơ tơlơi ñu mă lŏn ala drei. Pap ñu ƀiă ƀă. Anai, anŭn tăt anai ƀă anai. Lăm čih čang bruă anŭn čang brơi sĭt, čang brơi kơnuk kơna Mi thâo, čang tar ƀar thâo, anăk Đê drei ngŭ kơkŭ kơdơ̆ng, čang mă wĭt lŏn ala drei. Hlăm tơlơi anŭn drei ƀuh, brơi nỗ lực hlăm čih ai tiê tơlơi mĭn. Yơh laih. Bơni ih lu laih, bơni abih bang mĕt wa ƀôn sang, ih hmư̆ laih kơ tơlơi tlaih čun. Tui kâo kơsem dlăng lĕ, anai ñu ayŏng adơi ƀôn sang ta mơni pơanăp lĕ. Ta ƀuh lĕ mơni pơtlôn ih, tui ih trim ih. Ñu dŏ čăt tơngao, tơ ñu lĕ ayŏng adơi mĕt wa khua mơtuan ta đưm đă ră hlâo dih krŭ mơ̆ng tin nhắn đôč ñu lĕ. Samơ̆ hmâo arăng mơnuih arăng mưč arăng hil kơ gơ̆ tơlơi pơhiăp. Samơ̆ kơ ƀuh djơ̆ ayŏng adơi. Ih ƀuh kar kaĭ mơ̆. Ta krŭ mơ̆ng tin nhắn dleh lah. Kơnơ̆ng ƀu ƀiă, ƀiă anai hră pơ Mi, Mi ñen yơh. Ta kơ lĕ pơčat lĕ tui yơh. Kơ ta ƀu nao, kơnơ̆ng ta pơit anai hră kơ arăng yua kơ ta ƀu nao. Ƀơi anŭn hmâo mơ̆n một phần ană ƀôn sang ñu ƀuh ta mâo soh ôh mĕt wa. Anŭn yơh tŏ mơ̆ng hrơi anai mơni pơanăp mơi kiăng tơ ih sa ai, sa pran, sa sơwia, sa tơlơi mĭn. Lơ 1 anai, blan 3, brơi tơ ih sa pran nao bĕ. Laih dơ̆ng ƀing Yuan anai hrơi anai yơh, ñu nao pơ anih Washington DC, arăng mơi ñu tơpul Phạm Minh Chính. Laih dơ̆ng ƀing tơpul ông Tô Lâm, ƀing phái đoàn tơ ñu. Hmâo sapăn čô nao. Nao ñu iâu thảo luận. Mông anai ñu nao thảo luận kơ bruă vấn đề kơ nhân quyền, về tôn giáo, laih dơ̆ng vụ nổ ñu iâu, ngày 11 tháng 6 vừa qua. Laih dơ̆ng kơ tơlơi người dân bản địa, laih người dân thuộc địa. Những người thuộc địa anŭn. Anŭn arăng tlaih čun hiư̆m pă ñu yơh đăp kơ arăng. Mơi kiăng Yuan lĕ, mong muốn ih. Ană ƀôn sang tơlơi ta pô ta kiăng anŭn lĕ ta kiăng ta ñu, ñu yư̆ tơm ih ta čang. Ñu thâo. Tơdah mơi dŏ anŭn mơi có thể Yuan lĕ 100% mơi si ñu yư̆ tơm. Ñu yư̆ hiư̆m pă. Ta ƀu dưi có thể, ih ƀu dưi mŭt pơ lăm, có thể ih dưi mŭt trang web. Ih dưi yư̆ tơm, ƀôdah mơ̆ng ih mŭt nao đài Á Châu, ƀôdah đài RFA, ƀôdah lu đài Hoa Kỳ ih. Yua dah ñu hmâo trực tiếp mơ̆ng anŭn lĕ arăng hmâo yư̆ sel đôč. Tui lĕ kâo mĭn hŏ, tơdah Yuan ih laĭ anŭn, hlâo ñu nao găn kơ sang Nha Trang anŭn, ñu nao kơ California. California. Ñu nao California chắc chắn tơ anŭn bùng nổ một trận chiến đang phản đối về việc kơnuk kơna cộng sản, về vấn đề ñu pia anŭn Đảng Cộng sản Việt Nam, ñu pia Đảng Cộng sản, Đảng độc tài. Snăn mơ̆ kâo čang čăk, hrơi anai jing hrơi ñu nao čang đuaĭ Đêga drei mâo kŏ mjing tơlơi ur triu mơ̆ phản đối mơ̆ tơlơi ñu tơjuă ngă sat Đêga drei. Laih brơi ñu kĭ hră anăk Đêga drei kơ tơlơi pô lăn. Gơ̆ ñu mơkŭ ñu mơkĭ. Yua dah anŭn tơlơi anŭn Ñu tơlơi anŭn, čar arăng čang brơi ñu tình nguyện. Anŭn ñu ký. Arăng ký, arăng dưi sẵn sàng arăng ƀuh laih, brơi ñu ký, si ngă tơlơi ñu tình nguyện tơlơi. Mơ̆ dah tơlơi ñu mở rộng tơlơi. Samơ̆ pran jua ñu. Mơ̆ dah ñu ngă khăng. Anŭn yơh. Ƀuh lăng, arăng thử thách lăng, arăng thâo laih. Tơdah ñu khăng khăng ñu ƀu ký ôh, chứng tỏ là ñu anai, ñu pia anŭn cứng đầu Yuan pia. Tơdah ñu ký mơ̆, ñu pia anŭn đó là một tình yêu thương chia sẻ. Nhưng mà anŭn yơh dơi bơni, ƀôn sang khăp ih, ih hmư̆ laih tơlơi ayŏng adơi gơmơi tơlơi čun, tơlơi ră ruai, mơ̆ng mơnit mông tơlơi mơdah dơ̆ng tơlơi pơhing anŭn lĕ, mơ̆ng anai pơ anăp tŏ mơ̆ hrơi mơgi, hrơi kơdih, tlâo hrơi kah ta hmâo thông tin chính xác yơh. Kơ tơlơi ñu nao anai, wơ̆t dơ̆ng kơ tơlơi lơ 1 blan 3, mơ̆ng anai pơ anăp mơi či pơdah brơi kơ ană ƀôn sang sem lăng. Mơi ră anai lĕ liên kết hrăm ƀing tơpul djă rơngao, laih dơ̆ng ñu nao, laih ñu nao črông sai gơmơi kết nối tơ ñu, phát trực tiếp brơi ană ƀôn sang sem lăng. Bơni yang ƀôn sang khăp ih.